Tanba kondisaun i klima, Partidu Fretilin fahe motór hodi fasilita servisu iha postu sira iha baze para bele halo atividade partidu ho fasil. Deputadu Antonino Bianco hato'o kestaun ne'e relasiona ho Partidu Fretilin ho Partidu PLP ne'ebé fahe motór ba koordenadór munisípiu sira iha loron Domingu, loron 9 fulan Abríl, iha Hotel Arbiru Beach, Pantai Kelapa, Dili. Membru Parlamentu Nasionál husi bankada Fretilin, Deputadu Antonino Bianco, hato'o informasaun ne'e kuarta-feira, loron 12 fulan Abríl tinan ne'e, iha Parlamentu Nasionál. Hira mak bele? Prontu, postu hira, entaun ami fahe tuir postu ne'e. Kada postu mais ou menus? Kada postu motór ida. Provizoriamente motór ida. Mais ou menus motór ho marka? Postu, Marian, Kawasaki, motór ida. Mana sira, motór aas ne'e. Tanba kondisaun jeográfika ne'e, ita haree katak motór tenke kondisaun di'ak para atu la'o ba aldeia sira. Zona ita-nian ita hatene ona. Ne'e ita bele fó motór ida be ki'ikoan sira-ne'e. Motór. I mais ou menus uza motór ida-ne'e? Normalmente partidu ne'e fasilita para sira-nia kuadru polítiku sira-nia postu sira-ne'e bele halo atividade partidu iha nivel suku, aldeia. Signifika motór ida-ne'e sei postu tomak, postu territóriu tomak. Signifika motór totál hira? To'o agora, ita-nia postu 67. Signifika motór. Postu sira ne'ebé ke iha ne'e, ita-nia serve hotu, tanba kuadru polítiku sira, koordenadór sira, ho nia membru komisaun polítika, postu administrativu, bele utiliza hodi desloka ba fatin sira-ne'e. Bele ba iha nivel suku, aldeia, bele mós ho atividade iha nivel nasionál sira bele mai, ba nivel munisípiu, kuandu reuniaun ruma sira bele uza, ba interese partidu. Signifika ida? Postu ho responsabilidade koordenadór postu, maibé atu uza ne'e kan membru sira mós bele uza. Hodi halo atividade partidu. Karik atu. Torna atu estrutura nunka atu bele fó para atu sira halo servisu la'ós ba diresaun. De ba atividade baibain ne'e. Naran katak ida-idak tau atensaun para bele motorizadu ne'e bele dura ba kleur, hodi halo servisu atividade. Kuandu bainhira aat ona, ita bele buka tenta para halo fali ba sedu, ne'e? Oke, karik iha mensajen? Nia mensajen fó tiha ona, para atu fó tan, ninguém katak bele uza motorizadu ne'e ho di'ak, para kondisaun mós haree dalan aas sira bele iha ne'e, tenke kuidadu saúde hotu, eh? Depois mós bele halo atividade ne'ebé ke atende ita-nia povu ne'e. Ami-nia militante ne'e, Fretilin mak povu, povu mak Fretilin, entaun atende nesesidade povu nian, hodi rekolla aspirasaun povu nian ne'ebé ke iha, depois mós bele divulga informasaun sira ne'ebé ke durante ne'e governu halo di'ak, i depois sei husu para kualkér. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.